Peb pab no yog pab tuaj tos kev na, tuaj pom npua teb nkag rau hauv zos quas npua ces kuj tsis paub tias tshiab los qub, pom tuaj ib ob hmo no na ces cov coj aub tseem nkag no hauv ces peb cov tos tuaj tos rau sab pem nras Nkawm Khau na, ntawm peb no mas lawv hu ua nras Nkawm Khau. Ces peb tuaj mus tos rau saum roob ces cov vos puag hauv zaj tiaj na, ib pliag seb puas tsa cas na. Ib pliag seb puas tsa li cas rau peb saib na. Lawv kuj tham tias pom tshiab tshiab thiab no, ib pliag seb puas tsa, puas pom tshiab li cas. Nag hmo ntuj los ib vuag nag rog dig thiab seb puas pom na. Thiab lawv kuj hais tias pom ib tug npua teb noj nplej puag nrad thiab no, ib pliag seb cov yawg tuaj txog no seb puas nquag pais na, nquag no peb yuav pais ua tus noj nplej puag nrad thiab na. Ntsis seb tsa puas laib na. Tshiab tas siab li no na, ib pliag seb tsa puas laib. Tag peb tuaj nram zos quas npua ces peb kuj nram tsis pom tshiab ces peb kuj tuaj rau pem uas qhov lawv hais noj nplej na. Peb tuaj pem qhov noj nplej pem no ces nyob rau lub hav hauv no ces nyob tom noom loj ces ntxeev los rau sab nraum no ces ua cas mus laij mus mus los los dhau tsa tsis laib li thiab. Ntshe pw deb los cas ces ib pliag seb tsa puas laib na. Seb puas los cas na. Lawv tham tias nws pais nws Nws pais nws ib qho sawv daws tos sawv daws ib qho ces tsis pom na. Peb seb mus lav puas laib na. Tuaj ib phom puag nrad tuaj lawm. Tuaj ib phom puag nrad xyov leej twg na. Lawv tuaj laib nrad na. Lawv tuaj laib nrad na. Tuaj laib na. Tuaj laib lawm mus xauj seb puas loj na. Mus xauj seb puas loj cas na. Tuaj laib hauv no na. Txhob rawm maj nqa. Muab nej cov a vuv ko tshem ha. Loj kawg kwv tij, loj kawg lawm. Tiaj txawj yog rog lauj. Loj kawg lawm. Rau tau. Rau tau lawm, npua txaij tus no. Txaij npua ntsuab. Puas muaj tus lwm qab qab? Paub li, tus tsis tau li luag xwb nqes hav. Loj kawg. Xa xa ris hle tas li lauj. Tuaj los khuam no tas ces pais hlo rau puag saum roob los pais, tsis pais los mam li rov qab. Lub qhov no nram zos xwb los tau na. Tau ntau hnub kuj kiag no lawm tus no na. Lawv npau teb ces noj su lawm. Laj kuv txav puag tid. Tsis paub piav li, kuv pais poob zoo hauv ntev ntev os. Hmoob. Tsaib plab mas noj mov mas noj qab kawg kiag. Thaij no yog pem ko ntag. Noj mov qab kawg kiag. Tam no mov, mov tas mas muab khua khua tas rau ntuj kiag. Los los av ces muab coj mus tsaug dej tso na. Coj mus tsaug dej, coj mus tsaug dej kom tag ces mam li coj los los na. Tsaus ntuj na, ua lab ntawd, lab ntawd tsaus ntuj kiag lawm. Lig kawg no tam no. Tawv mas tuab kawg kiag. Nqaj nyob los luas na, lawv tawv tas lawm. Faib tus neeg faib tawv na. Tawv mas zoo nkauj kiag. Faib cov tawv tid na. Tuav thiab rog kiag kiag. Sib txeeb tawv no na, kaw tawv no na. Sib txeeb yuav xwb cov tawv. Tsaus ntuj mas sab laj nyuaj kawg. Qhov no rau puag saud kuj deb, qhov no tom tsev kuj deb, xyov yuav cas li lauj. Tus cav tso puag saum roob, peb los rau puag hauv tiaj no yuav txog tom zos thiab, xyov yuav cas li lauj. Sab laj nyuaj kawg. Tsaus ntuj kiag, hnub poob na, hnub qau les tid xwb na. Faib ne. Tom faib. Npaj khaws xwb, faib yuav tas na. Npaj sib huas xwb na. Twb faib tiav ces khaws xwb na. Thaum no yam zawm zaws xwb. Npaj hnab zom zaws xwb pab yog txav ze kwv kiag li lawm. Txav ze kwv kiag li. Npaj hnab zom zaws xwb.